Shalom shalom bakunzi ba Burundi Gospel TV, turabaramukije twongera tubaha ikaze mu kiganiro cuno munsi, aho uno munsi turi kumwe n'umwungere. Uno munsi tukaba tugomba kuyaga kwisonzesha no gusenga. Mugabo mbere yuko dutangura, reka tumuhe umwanya abanze yidondore abakurikiye Burundi Gospel TV. Kaze. Shalom shalom bakundwa bene data, abakunzi ba Burundi Gospel TV, n'abera bose aho muri hose, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nitwa Pasteur Sengiyumva Hervé, sindi umushitsi ngaha, hasa nuko ari muhira nkuko mwene data abivuze. Hama ansavye kwidondora biyava bingora, ariko ndagerageza. Ndumushumba, ndumwe mu bashumba bo mw'ishengero ry'ubuntu bwa Yesu Kristo riri mu Ngagara mu quartier ya gatanu hepfo ya zone ishengero ry'ubuntu bwa Yesu Kristo, Jesus Grace Church. Ndumupapa, ndubatse, mfise abana batatu n'umudamu umwe. Nibaza ko bikwiye. Ibisigaye navyo ndi mwene data, ndi mwene so, hanyuma ndakijijwe, ndakunda Imana. Numva umenga nivyo nari guherako, ariko nico gihambaye ko ndi umwana w'Imana gusumba ibindi byose. Ego, murakoze cyane. Nkuko twabivuze mu ntango y'ikiganiro yuko tugomba kuyaga gusenga no kwisonzesha. Mbega pastor, gusenga no kwisonzesha bisigura iki? Ego, ibi bintu rero ntibihava biza koroha ko ndabisigurira hamwe byose ari bibiri, ariko hamwe na mwe muyera nibaza ko abazokurikirana kino kiganiro ntibazobura ico batora gishobora kubafasha nabo kuja kurondera, kuko ivyo tuza kuganira ntibisigura ko ari vyo ntakuka canke ari vyo vy'atabindi biriho biri hejuru. Oya, ni muyoboro gusa tugomba ko kurabira hamwe mu ijambo ry'Imana kugira ngo bizobafashe namwe abarondera gushaka kumenya no gutahura ayo majambo abiri. Ariko kugira ngo ibi bintu bitahure, numva umenga twohera mu ntango, kuko ibi bintu birafise aho byatanguriye, kandi uriko uraraba umenga mu mugambi w'Imana usanga umenga iki kintu cyo gusenga no kwisonzesha ubusanzwe ntivyari bihari. Reka duhere ngaho kugira ngo ibiza gukurikira byose bize kudufasha gutahura. Tubanze turabe ku muntu wa mbere, Adamu, kuko Adamu niwe byose bikomokako. Dusome mu Itanguriro igice cya 2 umurongo w'9, tuce tuva ku murongo w'9 dusimbire ku murongo wa 16 na 17. Itanguriro igice cya 2 umurongo w'9 hamwe n'umurongo wa 16. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo, igice cya 2 umurongo w'9 haravuga ngo, Uhoraho Imana ameza ibiti by'ubwoko bwose muri iryo tongo, ibiti bibereye ijisho kandi vyama ivyamwa biryoshe. Hagati muri iryo tongo ahashira igiti c'ubugingo n'igiti cyo kumenyekanisha iciza n'ikibi. Ibiti vyari vyinshi, mugabo hagati muri byo hari ibiti bibiri, ico kumenyekanisha ikibi n'iciza n'igiti c'ubugingo. Okay, dusimbire kuri 16. Ibi birafise ico biza kudufasha mu byo tugira tuvugane. Ariko Uhoraho Imana agabisha wa muntu ati, urashobora kujya ku vyama vy'igiti cose kiri muri iri tongo, ariko ntiwemerewe kujya ku giti kimenyekanisha iciza n'ikibi, kuko umunsi wakiriyeko uzopfa nta kabuza. Iri jambo gupfa rifise vyinshi risobanura gose mu mvugo y'ijambo ry'Imana ya Bibiliya. Uzopfa nta kabuza, niko Imana ibwiye Adamu. Hanyuma reka dusimbire mu gice cya 3 umurongo w'7 gushika kuri 11. 3 umurongo w'7 gushika kuri 11 haravuga, umurongo w'7 haravuga ngo, ubwo nyene amaso yabo bompi, ni ukuvuga ngo mu nyuma bahavuye bakijya ko cya giti kimenyekanisha
ikibi n'icitsa. Inkuru ntituzisubiramwo, abasomyi murazi, muhora mubisoma. Iyi nkuru ya Adamu na Eva murayizi. Ubwo nyene amaso yabo bompi aruguruka. Iyi ni ingaruka ya mbere ibaye kuri Adamu na Eva, kubera ko bariye cya giti kimenyekanisha ikibi n'iciza. Ngo ubwa mbere ngo amaso yabo bompi aruguruka, batahura ko bari gusa, batambaye, bagenda amenya. Baca batangura guterateranya amababi y'ibiti by'imisikoni kugira ngo baronke ivyo bipfuka. Ku mugoroba akayaga kariko karahuhuta, wa mugabo n'umugore wiwe bumva Uhoraho Imana agendagenda mu itongo, baca barinyegeza mu biti kugira ngo ntababone. Uhoraho Imana ahamagara wa mugabo, aramubaza, turi hehe? Ko ntakubona, uri hehe? Nawe aramwishura ati, numvise uri kuragendagenda mwitongo, ngira ubwoba, nca ndinyegeza kuko ndi gusa. Uhoraho Imana aramubaza ati, ninde yakubwiye kuri gusa? Woba wariye ku vyamwa vya ca giti narakubujije? Woba warariye. Mu Gifaransa havuga ku murongo wa 11 mu Gifaransa havuga neza ngo Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Aurais-tu mangé du fruit de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? Ninde yakubwiye kuri gusa? Ubwo wewe ni woba wariye kuri ca giti nakubujije? Kubera ko Imana yacibona ingaruka z'ivyo barimwo. Ni igiki cabamenyesheje yuko bari gusa, kandi imbere Imana yarabagenderera ntibayihunge? Cyo naco kumbure nikindi, mugabo ngomba kubereka ko ingaruka y'icaha iri mu bituma abantu no musi dusenga kandi twisonzesha. Turabandanya. Tubandanye nyene mu gice ca 3 umurongo wa 22 gushika ku murongo wa 24. Umurongo turahera ku murongo wa 20 nta kibazo. Aha nyene mu gice ca 3 twumve 3 umurongo wa 20 haravuga nuko Adamu yita umugore wiwe Eva, kuko niwe yaragiye kuba nyina w'abafise ubuzima bose. Mu Gifaransa rero havuga neza 20. L'homme nomma sa femme Ève. Ève vit. Elle est devenue en effet la mère de toute vie humaine. Iki Gifaransa niho kivuga toute vie humaine, no kuvuga ngo aba nyina w'abafise ubuzima bose nibo bakomotseko. Aba rero kuko abantu bafise ubuzima bose bakomotse kuri aba, no kuvuga ngo n'ivyo bakoze n'ingaruka z'ivyo bakoze zaciye zandukira abantu bose babakomotseko. Nkuko Paulo abivuga mu Baroma igice ca 5, ariko aravuga ingene icaha caje kubw'umuntu umwe, n'ingene ugukira kwaje kubw'umuntu umwe ari we Kristo Yesu, naho bamwita umuntu. Tubandanye 22. Uhoraho Imana aravuga ati, umuntu amaze kumera nkatwe mu bijanye no kumenya iciza n'ikibi. No kuvuga ngo umuntu amaze kuronka iyo kapasite we ubwiwe kwihitiramo ico yita ciza nico yita kibi. No kuvuga ngo iryo soko rimaze kubaho riratovye, nti Imana siyo ikimubereye iciza, si ikimubereye ikibi. No kuvuga ngo deja ugo rupfu naho turabona ko ari gutandukana n'Imana. No kuvuga ngo umuntu amaze kwihitiramo ico yita ciza nico yita ko ari kibi, bibatandukanije n'Imana. No kuvuga ngo ubwa mbere gusenga no kwisonzesha byabayeho kubera nk'ingaruka z'uko umuntu yatandukanye n'Imana. Kuko mbere uri kuraraba Adamu ntiyasaba ivy'Imana, ivyo yarakeneye byose Imana yari yarabimushiriyeho mu itongo bizomutunga. Yarakeneye gusaba kuko Imana yari imubereye vyose. Muga kubera ko umuntu amaze gutandukanywa n'Imana, twaciye tuja muri condition canke twatwe tuja muri position canke mu kibanza ubwo dusanga dukeneye Imana mu byo dukenera vyose, kubera ko umuntu yamaze gutandukanywa n'Imana. Hanyuma
ngo nuko uhoraho Imana aca yirukana wa muntu muri iryo tongo. Aho ntitwateba mugabo mu gifaransa mu nkundire ndahasome muri Bible amplifiée umurongo wa 22 gushika kuri 23. Et le Seigneur Dieu dit, voici l'homme est devenu comme l'un de nous, Père, Fils et Saint-Esprit. Ngo yabaye nkatwe. Niko abisigura uyu yasobanuye ibiri. Sachant, akamenya, comment distingue canke kumenya ingene atandukanya ikibi hamwe n'iciza. Et maintenant, il pourrait tendre sa main et prendre également de l'arbre de vie. Ngo yofata ukuboko agatuma ukuboko akajya no ku giti c'ubugingo, akajya ku camwa cacu, et vivre dans cette condition déchue et pécheresse. Akaniko nakunze nico gituma nashatse ko twasoma. Ngo hanyuma kabaho muri iyo condition yahindutse, ubu ntakiri uw'Imana, yahindutse no kuvuga ngo condition yiwe canke uko ari muri kamere yiwe n'umuntu déchu, umuntu yatandukanye n'Imana, hanyuma w'umunyabyaha ari muri condition pécheresse pour toujours, ngo akacabaho ibihe byose. Nico gituma Imana yamwirukanye muri irya tongo. Reka dusimbire mu gice ca kane gatonya umurongo wa 26 ahanyene mu itanguriro. Enosh no kuvuga ngo turabe ko Bibiliya yita Enoki, igice ca kane 26 haravuga ngo 26 havuga ngo Seti nawe avyara umuhungu amwita Enoshi. Muri ico gihe abantu niho batangura kwambaza izina ry'Uhoraho. C'est le début, niho bitanguriye. Ngaho urumva ko au départ mu ntango ntivyari bihari. Ivyo rero kwambaza izina ry'Uhoraho uyu wa Bible amplifiée yarabisiguye neza ngo Seti eut aussi un fils, inoma Enosh. Enosh ngo mu bisanzwe bisigura homme mortel, humanité. Enosh ngo bisigura ngo umuntu apfa ubuzima, no kuvuga komotse kuri wa mama afise ubuzima ariwe Eva. Ngo hanyuma humanité ni abantu bari mw'isi bose. À cette époque, les hommes commencèrent à invoquer le nom du Seigneur. Ngo muri ico gihe abantu batangura kwambaza izina ry'Uhoraho. Bisigura iki rero? Ngo bambaza izina ry'Uhoraho gute? Muri culte bijya vy'amateraniro tubona kuduterana, hanyuma par la prière, ngo mu gusenga, par la louange et par l'action de grâce. No kuvuga ngo ivyo nivyo vyari bigize uko kwambaza Imana. Mugabo urumva ko mu ntango atari vyari bihari. Rero no kuvuga ngo gusenga no kwisonzesha bitangurana no gutandukana k'umuntu n'Imana. Ego murakoze cyane. Ngerageje rero guhera aho kugira ngo ibindi bize kudufasha gutahura, twumva igituma no musa abantu basenga bashobora kwibabaza, bashobora kwisonzesha niki, batahure ko ari ingaruka z'icaha c'umuntu wa mbere zituma abantu kugira ngo bashobora gusenga bakanisonzesha. Urumva uhejeje kutubarira ingene gusenga no kwisonzesha byatanguye. Ego mugabo ntutubariye mbega bisigura iki, kubera iki babyita gusenga, kubera iki babyita kwisonzesha. Ego mbega muri Bibiliya aho babivuga kwiki. Hama tubandanyije kubera iki Imana yoyo ibidutegeka yumva yuko dukwiriye kwisenga kugira yumve gusenga kwacu dukwiriye kwisonzesha. Ego nibaza yuko naho dumuco. Ego ndagerageza aho ngeza gutahura. Gusenga ni iki? Prière c'est quoi? Gusenga ni iki? Gusenga je numvise umenga no bidefinisa mu ijambo rimwe no kuganira n'Imana. Siko ndabifata ko ari kiyago kiri hagati y'umuntu n'Imana. Mugabo hakabaho uburyo bwo gusenga rero bwinshi. Ego siko ubwo nabwo rero ni kindi cigwa tugiye turavuga bumwe bumwe. Kandi rero ndiko ndaraba mu buryo bwo gusenga no kwisonzesha kirimo. Kuko nayo ni forme de prière, ndo buryo bwo gusenga bwo kwegera Imana. Siko hanyuma kwisonzesha rero naho niki? Siko kwisonzesha no kwiyima. Mu Kinyarwanda niho bavuga neza kwigomwa. Ukiyima ibintu wari ubifitiye uburenganzira kandi wari ubifise vyari bihari ukavyiyima. Mu gihe kanaka wihaye ari misi, mu gihe kanaka wihaye ukiyima ibifungurwa, hariyo nabiyima n'amazi bakongera ko n'amazi ariyo ya jeune sec. Usanga abantu bagira jeune sec ataco banywa atanico bafungura. Ufise intumbero
andiko ngerageza kuvuga kwisonzesha ko ufise intumbero y'imwemu ushaka kwegera Imana mu kwicisha bugufi. Kwicisha bugufi rero iki kimenyetso cyo kwiyima ivyo wari ufitiye uburenganzira canke wari ufise vyari bihari, nico kimenyetso cyo kwicisha bugufi. Mu kwicisha bugufi canke ushaka kumenya ubugombe bw'Imana ku kintu kanaka, ndasubiramo kwisonzesha ko yakira nico nabonye umenga kira abantu benshi babivuga uburyo butandukanye, kandi si kuvuga ngo nanje ivyo ndiko ndavuga niko kuri nakuka naho ngeza mu kurondera. Kwisonzesha ngo nukwiyima mu gihe kanaka ibifungurwa, sivyo, n'amazi, sivyo, canke ugashira ko n'amazi, ikintu cyose cyo gufungura cyo kuja mu, sivyo, ufise intumbero y'imwemu, ufise objectif spirituel, sivyo. Iyo objectif spirituel canke iyo ntumbero y'imwemu ushaka kwegera, mu gushaka kwegera Imana wicishije bugufi, vuga ati jewe ndashaka guca bugufi nereka Imana mu mutima ko vy'ukuri nahevye byose ku bwayo kugira ngo ndayegere, sivyo, kugira ngo ndayegere mu kwicisha bugufi. Canke ushaka kumenya ubugombe bw'Imana ku kintu kanaka canke mu bintu kanaka. Ibi rero urabona ko tudusara kugaruka ahandi. Kera Adamu ntiyarakeneye kumenya ubugombe bw'Imana kuko Imana yari yarabumuhaye, yari yarabimweretse. Mugabo umuntu amaze gutandukana n'Imana yamakenera Imana mu buzima bwiwe kugira ngo amenye vy'ukuri c'Imana ishaka, sivyo. Hanyuma n'ivyo dukenera turabisaba. Rero gusenga hejuru, gusenga nabonye umenga ikibazo dukunda kugira abakristo twakihagarikiye mu gusaba gusa, kandi ibyo nikosa. Gusaba umenga Imana tuyigize umuterankunga, tuyigize umuterankunga ni tuje tuyirondera ko ivyo dukeneye, hanyuma niyamara kubidukorera umenga tuzoba duhejeje nayo. Mugabo sivyo. Twebwe no musi gusenga n'uburyo Imana yadushiriyeho mu kuyegera. Ubu rero ndaje gusigura kubera iki Bibiliya ibidutegeka, n'uburyo Imana yadushiriyeho kugira ngo tuyegere, n'uburyo Imana yadushiriyeho kugira ngo dushobore kuganira nayo, n'uburyo Imana yadushiriyeko kandi kugira ngo dushobore kuyisaba nk'umuvyeyi. Naco kirimo kuko Yesu yaravuze ngo nimusabe muzohabwa. Gusaba turavyemerewe, mugabo gusenga si gusaba gusa. Sinzi rero ko nagerageje gusigo. Murakoze cyane. Mbega abasenga ntibisonzeshe, Imana ntibumva? Ego, mugabo reka umbabarire gato kuko hari ukuntu dufise imigwi ibiri y'abantu, siko, ku kintu kijanye no kwisonzesha gitera deba. Hari uruhande rumwe babona umenga ugukora kw'Imana kuba gushingiye ku buryo bibabaje, kujya kwisonzesha kwabo niko kuca gukwega Imana gukora ivyo bo bashaka, siko. Iryo nikosa, sivyo. Hakabaho n'abandi nabo bavuga ati oya, twe muri Kristo Yesu yaratwisonzeshereje, ntidukeneye kwisonzesha kandi ntitubona mu isezerano rishasha bisonzesha. Navyo sivyo, kubera ko ndagomba ko dusoma ijambo rimwe ryo mu isezerano rishasha kugira ngo bidufashe. Dusome gato muri Matayo igice ca 6, Matayo igice ca 6, igice ca 6 umurongo wa 5 gushika ku 8. Aya n'amajambo Yesu yavuze kandi nagomba ko tuyazirikana kuko nimba ari Yesu ubwiye yayivugiye, turabona ko gusenga birakenewe ku buzima bw'umukristo. Matayo 6 umurongo wa 5 aravuga ngo kandi iyo musenga, no kuvuga ngo si deba, ntibikiri deba, oya. Yesu yavuze ati iyo muri ko murasenga rero ngira ndabereke cette fois uburyo mubwirizwa kubikora, kuko gusenga ntibibwirizwa kubura. Ko turabona ko igituma dusenga ni kubera ko habaye ico kibazo ku muntu wa mbere. No kuvuga ngo gusenga birakenewe mu buzima bw'umuntu. Ntimuze mumere nkazandyarya kuko zikunda gusenga zihagaze mu masinagogi no mu mayira abiri kugira ngo abantu bose bababone.
ndababwire ukuri, abo baramaze guhabwa impera zabo. Ni ukuvuga ngo gusenga bigomba kuba dans le secret. Iyo uriko urasaba Imana ntibikenewe ko ubivugira hejuru ngo abantu bose bumve ko bariko barasenga, kuko hari igihe ubona abantu bavuga ngo je ndasenga, je narasenze, je ndumusenzi, bamwe barise n'abasenzi. Kandi ibi bintu nabironse kubera amasengesho, kubera amavi, sivyo? Ukamenga inguvu ziwe nizo zatumye Imana ikora, sivyo? Ega Imana irashobora kwicura isengesho ryacu, mugabo Imana ibishikije ubugombe bwayo, ntibikoze ubugombe bwacu, ibishikije ubugombe bwayo, kuko sivyo ivyo dusaba vyose siko Imana ibiduha, siko ivyo kumburengera turaza kubona. Ngo iyo musenga rero ntimuvuga amajambo menshi nk'abatizera Imana. Ukuvuga ngo iri jambo risigura iki? Iyo uriko urasenga canke ufise ico usaba, umenya uwo muvugana. Fata nk'umuntu w'umutegetsi, uri imbere y'umuntu w'umutegetsi, umukuru w'igihugu niwe mutegetsi wo hejuru dufise mu gihugu, akubwiye ati uronse akaryo ko kumuganiriza, ugomba kumusaba, uramwicisha amajambo, no uba presi kuri ko nagiriye ubuntu bwo kubabona, jewe mumfashije muri ibi nibi muwamukoze, kandi kubera ko ubuzi ko uyo muntu ivyo ugiye kumusaba abishoboye, ntuhogora, ubabara, ntiwibabaza. Ni ukuvuga ngo ni ukumenya kwanza position data arimwo n'ico ashoboye, hanyuma natwe bwiyo tumusaba twige kumugirira confiance, tube tuzi tuwo twegereye n'utuzi, kuko ngaha aravuga ngo mbere yuko munasaba data wo mwijuru, murongo ngo nimugire nkabo, ngo kuko data wo mwijuru azi neza ivyo mukeneye mbere yuko munabimusaba. Nuvuga ngo arazi ivyo dukeneye tutaranabimusaba. Aho no gusenga 16 acavuga ivyo kwisonzesha, ngo iyo mwisonzesheje, bisigura ngo kwisonzesha turabona ko mwisezerano rishasha birakenewe. Uretse no ngaha turabona na ba Paulo basenga bisonzesheje, hanyuma Imana ngo mwe muyera akavuga ngo ni muntorere Paulo na Sila mu gice ca 13 c'ivyakozwe n'intumwa nitwasoma. Ivyakozwe n'intumwa gice ca 13 ngo basenga bahimbaza Imana, ngo bisonzesheje. Abakine kubisoma n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. No kuvuga ngo kwisonzesha birakenewe. Ico rero ntikikiri deba. Abavuga ko kwisonzesha bidakenewe sivyo, ahubwo kumenya uburyo bikorwa neza nico abantu bakwiye gutahura, nico abantu bakwiye kwigishwa neza. Hariko hari kibazo wambajije, sinzi ko no gisubira mu ngo mbega umuntu Imana ashobora kumwishura atisonzesheje ariko yasenze ariko ntisonzeshe. Yego, aho nyene nca mfatira n'akandi kabazo nagomba ndababaze, mbega gusenga umuntu akwiye gusenga gute? Ubundi nta protokole, nta formule basereka mvuge, nta formule hari yo gusenga, kuko muri iki gice cya 6 niho avuga ngo rero nimwasenga musabe gutya, siko data twese uri mwijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe ibukwire hose, ivyo ushaka nibibe kwisi nkuko biba mwijuru, uduhe ibifungurwa bidukwiye umunsi, ntuduteranyirize ibitwosha nabi, ariko dukize wa mubi. Urumva ni gisabisho, ariko no munsi urabona ko ayo majambo Yesu yayabwiye aba bantu, ariko turabona ko Yesu ntihari bwapfe ngo azuke, bwa buzima bwiwe rero bube buri inside cyangwa bube buri ndani muri twebwe. Hanyuma rero cette fois-ci twigisha uburyo bwo gusenga. Ubwo buryo rero bwo gusenga twebwe nk'abakristo mu isezerano bishasha, aho Yesu yamaze gupfa akazuka, abamwizeye akabaha ubugingo budashira, turabona uburyo ba Paulo basenga, nibo twebwe no muse batubera icitegerezo ahanini cyane gose. So kuvuga ko ibi twavuze atari ivyo, mugabo no munsi ntitwogumana kijya gisabisho kubera turafise mwemuye. Reka rero turabe, kubera izingiro rya vyose rihagaze ngaha. Umuntu atisonzesheje arashobora gusenga Imana ikamwumva, simpaka wisonzeshe, kuko si kwisonzesha sico kintu twumva kidukwega gikwegera Imana gushitsa ubugombe bwacu. Oya, sivyo. Okay, reka dusome ijambo ry'Imana
mu Baroma igice c'8 umurongo wa 26 na 27 kugira ngo turabe dutahura muri uko kurindira mpwemu yera. Mumbabarira iyi version ndiko ndasoma abariko baradukurikirana nimwasoma mu Kirundi mugasanga biratandukanye. Ni version y'ikirundi coroshe iboneka mu matelefone, rero niho ndiko ndasoma muri uko kurindira mpwemu yera ni wadufasha mu ntege nke zacu. Ifo kumenya kwanza twebwe dusenze nka twebwe ale dusengera mu ntege nke, sivyo? Hanyuma tugasengera muri ya condition pécheresse. Nuvuga ngo nivyo tuza gusaba Imana biza kuza bihwanye n'ivyifuzo vyacu kuruta ubugombe bw'Imana. Nivyo ngaha Paulo ariko arabasiguri ngo ni wadufasha mu ntege nke, adufasha mu ntege nke zacu gute rero? Mu vy'ukuri ntituzi ico dukwiye gusengera. Uko niko abantu bameze mu bisanzwe ubwabo bari bonyene. Mu vy'ukuri ntituzi ico dukwiye gusengera, ariko mpwemu yera aradusengera anihimi niho idashobora gusigurwa n'amajambo. Kandi Imana isuzuma imitima, iramenya neza ico mpwemu yiyumvira, apana twebwe twiyumvira. Kwera twebwe irazi ko muri twebwe nta ciyumviro kizima kirimwo tutagira mpwemu yera. Umuntu ubuntu gusa atagira ubugingo budashira, atagira mpwemu yera muri we, nta kintu kizima kiri muri we. Ivyo Imana irabizi. Mugabo Imana rero ngo irasesa ngo ivyo mpwemu yiyumvira, ngo kuko mpwemu adusengera twebwe abejejwe nk'uko Imana igomba. Uti rero mpwemu yera twicara dusengera? Oya, mpwemu yera aba muri twebwe, niwe aturongora uburyo dukwiye gusenga neza. Aturongora gute rero? Biroroshe. Ni muri Yohana igice ca 15 umurongo w'indwi, kugira ngo twumve uburyo mpwemu yera tuyobora mu gusenga, siko? Tuvuze mpwemu yera gutyo ucumenga abantu bo kwicara ngo aya mpwemu yera arahari azoza ara oya, sivyo. Arabikora wowe ukacumenga ntibikura. Oya, mpwemu yera akorera muri twebwe, ntiyirebanga, akorera muri twebwe kandi agakoresha twebwe, siko? Igice ca 15 umurongo wa 17 w'indwi haravuga ngo mwihangane, haravuga ngo umurongo w'indwi, nimwaguma muri je amajambo yanje akaguma muri mwebwe. Umvirize, nimwaguma muri je. Kuguma muri we je uno musi ndavuga ati nukurongorwa na mpwemu yera. Bijya Paulo yabwiye abagaratiya, sivyo? No kuvuga ngo ngwirongowe na mpwemu yera. Yuko urarongorwa na mpwemu yera ntushitse ivyo kameremere kifuza. Nuvuga ngo umuntu ariko arangorwa na mpwemu yera n'ivyo aza gusaba ntibiza kuza ari bihwanye n'ivyifuzo vya kameremere kiwe. Nico ngaha Yesu yavuze nimwaguma muri jewe. Nuvuga nimwaguma murongorwa na mpwemu wanje, hanyuma mugiye gusaba mugasaba ibihwanye n'ivyo mpwemu wanje abarongoye gusaba, sivyo? Hanyuma ngo amajambo yanje akaguma muri mwebwe. Nukuvuga ngo amajambo y'Imana agumye muri twebwe, ivyo tuza gusaba cette fois-ci biza kuba bivuye mu cifuzo c'Imana. Ndavyumva. Hanyuma ngo muze musabe ico mushaka cose, ikintu cyaco cose ushaka cose, kandi muzogihabwa. Dusaba ico dushaka cose tukagihabwa kubera ko twagumye muri we, ari mpwemu yera turongoye kugisaba. Hanyuma n'ijambo ry'Imana akaba ari ryo ryadusunikiye gusaba. None gare ufise ijambo ry'Imana muri wewe, ijambo niwe mpwemu akaba ari wakurongora ivyo usaba bihwanye n'ivyo Imana igomba. Niko numva ko ariko kurongorwa na mpwemu yera, kandi niko mpwemu yera asengera muri twebwe. Nibwo buryo bwo gusenga. Sinovuga ngo hari formule ihari yo kuvuga ngo uhera aha ugasubira hariya. Hanyuma mbega ndabaza, umwana hari protokole ihari kugira ngo yegere umuvyeyi? Mu kuza kwegera umuvyeyi uno musi twebwe icadutandukanye n'Imana ngo yaragikuyeho. Niko Paulo yandika mu Bakolosayi ngo icete cyatwagiriza cyari carashizeho ubwansi ngo yaragikuyeho kubw'uwo musaraba.
tukabona kandi mu Baheburayo igice c'icumi umurongo wa 19 ngo nimwegereze atabwoba atamazinda ngo kuko umuherezi dufise ari wadushikana ahera hahera. Uno musi twebwe nk'abana nta protokole dusabwa muri Kristo Yesu, dufise uburenganzira bwo kwegera papa tugasaba. Rero gusaba iyo ubwo burenganzira bwo gusaba uno munsi bushingiye ku kintu kimwe, bushingiye ko ari mpwemu yera bariko rakurongora ivyo uza gusaba. Ubwo burenganzira ntibuza gutuma ivyo dushaka vyose n'ibihwanye n'ivyifuzo vyacu tuca tuza kubizana imbere y'Imana, Imana ivyumve. Oya. Murakoze cyane. Hari ikibazo nashaka kubabaza kindi. Ego. Mbega ni irihe tandukaniro rihari mu kwisonzesha no gusenga? Kubera ari igihe usanga bamwe bavuga ati jewe nisonzesheje mugabo atariko arasenga, undi akavuga ati jewe ndiko ndasenga mugabo ntibikenewe ko nisonzesha. Mbega urashobora kwisonzesha utariko urasenga? Nibishoboka. Ico ndakekubwiye ntigishoboka ico. Ni nko kwiyima indya, ni grève de la faim. Umviriza navuze nti kwisonzesha n'uburyo bwo gusenga, sivyo? Ntushobora kwiyima ivyo kurya hanyuma ngo ureke gusenga, ntibishoboka. Ntuburi kure ntuburi kurasenga, uba washatse washatse kugira regime canke ni grève de la faim. Mugabo umuntu wese yisonzesheje ni ukuvuga ngo n'umuntu yiyeguriye Imana, akegurira Imana umwanya kanaka mu gusenga, akemera kwiyima vyose. Kandi reka nongere ko kano kantu, ntushobora kwiyima ivyo kurya mugabo ugasanga telefone ugumucata uscrollinga, nta ntibigeze usoma ijambo ry'Imana, ntibigeze ufata umwanya nawo ugusenga ngo ugire ibihe byawe byo gusenga, ukumva gusa ko kwiyima indya iyo ico gikorwa cone canke iyo acte yonyene iza gutuma Imana yumva. Oya, sivyo. Kwisonzesha neza ko kuri kutegezwa kujana no gusenga. Wiyima kugira ngo wiyegurire Imana, uronke umwanya nimba, kuko hari igihe dusanga dufise ibintu bitubuza kuronka umwanya ukwiriye wo gusenga. Kwisonzesha kubw'iwanje rero si kwiyima indya gusa. Kwiyima indya nivyo turabibona mu isezerano rya kera, mugabo ntibihagaze ngaho gusa. Mugabo birahagaze kandi nuko kwisonzesha ari ibihe byo gusenga. Kwiyima kijya kintu cyose gishobora kugusamaza kikakubuza kwiyegurira Imana no gufata umwanya wawe n'Imana. None uyo mwanya wawe n'Imana utabayeho, wumva uko kwisonzesha kwawe kuba kumaze iki nta gusenga kuba kurimo. Nuvuga ngo ni ibintu bibiri bifatanye. Ariko kandi gusenga, umuntu ashobora gusenga atisonzesheje. Ndashobora gusaba ikintu ntarinze kwisonzesha, ariko vyose bihagaze ku kintu kimwe. Ale bihagaze ku ntumbero yo mu mutima. Burya intumbero igutuma usenga, intumbero igutuma wisonzesha, ufata uyo mwanya wo kwigomwa ibintu vyose kugira ngo usenge. Burya ni Imana iraba cyane gusumba. Ni igiki kigusunikiye kuyegera? Ni igiki kigusunikiye gusaba? Mbega ivyo uriko urasaba ubishakira iki? Nibijya Paulo nibijya Yakobo yanditse mu gice cya 4 ngo murasaba ntimuhabwa kuko musaba nabi, ngo kugira mu vyononere mu vyifuzo vyawe. Iyo uje gusaba rero, iyo uriko urasenga, iyo uje wegera Imana, Imana iraraba intumbero yo mu mutima yagusunikiye kugira gute kuza kuyegera. Mu majambo make numva ari uko no bisigura. Hama umuntu asomye tugerageje gusoma muri Yesaya 58 igice cya 3, ijambo ry'Imana riravuga riti barababaza bati mbega igituma twisonzesha nturuhe ubibona ni kuki? Igituma twibabaza nawe ukabyirengagiza ni kuki? Erega mbiterwa nuko ku munsi wanyu wo kwisonzesha mupfa kwikorera ibyanyu mugakoresha nabi abakozi banyu bose. Raba ico mwisonzeshereza na amahane ni imitongano no gukubitana ibifunsi byo kugiriranira nabi. Erega kwisonzesha kwanyu ko muri iyi minsi siko kotuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Mbega pastor, ni kubera iki twisonzesha? Ku ijambo ry'Imana ritubara yuko hari aho twisonzesha nabi. Ni kubera iki tubikora? Ikibazo si kwisonzesha
ikibazo no kwisonzesha nabi. Aha rero muri Yesaya batubwiye ingene bisonzesha nabi. Reka duherekere, urabona ko uburyo abisirayeli kubera kwa gutandukana n'Imana, Imana cibashiriraho uburyo bwo kuyegera na condition, ama condition canke ni nk'amategeko basinovuga mu Kirundi. Kugira ngo munyegere mutegezwa kuba murabera, kugira ngo mwegera hondi mutegezwa kuba mwakwije mwujuje ibinibi. Igihe cyose haba habayeho gutandukana n'Imana mu kudakora ivy'Imana yabageze nk'amategeko, hanyuma bikabazanira ingaruka mbi, byatuma mu kugira ngo basabe Imana imbabazi bategezwa kwiyumiriya, bagasenga, bakisiga iminyota, bakambara amagunira. Turabibona abantu bose baba bakeneye kwerekana ku Mana guca bugufi. Ivyo nivyo mu isezerano rya kera, siko? Rero Imana iragera igihe irabirambirwa, kuko buri gihe bazi imbere yayo, mugabo mu mitima yabo batiteguye guhinduka, mu mitima yabo batiteguye guhindukira kugira ngo cette fois bakore, bitwararike gukora ica amategeko yabo Imana amategeko y'Imana avuga. Ririye iki cyanditswe Yesaya cyanditse avuga ati uko kwisonzesha, iyo pratique yanyu, ivyo bintu mukora ntaho bisana n'ivyo Imana ibagombako, kuko kameremere kanyu kaguma ari kandi ivyo mukora biguma ari vya bindi mwiyiminya gusa, mugabo pratique canke mu buryo pratique no kuvuga ngo mu buryo pratique muguma muri vya bindi. Rero kwisonzesha kukuri n'uburyo ego ubwo bwo kwiyima ibintu buba buhari bwa nini. Urumva ko bihagaze cyane ku kintu kiza gutusha ku ngeso zacu, ingene ubuzima bwacu bubwirizwa guhinduka bukikonforma ku c'Imana igomba. Rero ukwisonzesha kose kutariko ni impamvu mbi zishobora kudutuma twegera Imana, kandi ivyo two turasaba Imana biraba igasanga nta nyungu n'imwe yayo irimo. Two turondera ibiza kuduhimbara, ibiza kutunezereza, ibiza kunezereza imibiri yacu n'ibyifuzo by'imibiri yacu gusa. Ariko no munsi kwisonzesha kukuri guhagaze kwitwararika cyane, mbega ingeso zawe ziriko zigenda zihinduka gute, ingene mwembu yeragenda yica ingeso zawe. Hanyuma ikindi kintu naco, uburyo uno musi abantu bisonzeshamwo n'ingene bapanga imisi yo kwisonzesha, bijya birimo ikibazo. Dusigurire. Kuko reka ndavuga uburyo butatu bwo kwisonzesha. Imisi bijya bashiraho imisi, hari imisi 40, yego, hariho imisi 21, hari imisi 7, hari imisi 7, hari imisi 3, yego, n'imisi 3, sivyo? Reka mvuge kuri bitatu. Ahanini niho mbona cyane imisi 3, imisi 7, imisi 3, imisi 21 n'imisi 40, sivyo? Turabe ari abantu muri Bibiliya tubona ko nivyo bakoze iyo misi, yego. Turabe mbega batandukaniye he, bimeze gute, kugira ngo abantu bashobore kugira ico batahuyeko. Okay, reka duhagarare ngaha. Icambere dufatire ku karero kari hafi k'imisi 3, k'imisi 40. Turabona umwami Yesu Kristo, yego, niwe abantu bose barabirako nabo misezerano rishasha, yego, sivyo? imisi 40 n'amajoro 40. Mugabo reka twanarize iri jambo. Luka igice ca 4 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, naho twovuga wa mbere n'uwa kabiri. Hanyuma Yesu yuzuye mpwemu yera ava ku ruzi Yorodani ajanwa na mpwemu hehe? Mu bugaragwa. Umva yarijanye, siwe yipangiye. Ijya misi 40 siwe yayiteguriye, ni mpwemu yera yamujana. Reka twumvirize kwanza ubwo n'ubwa mbere mpwemu yera ni wamutwaye mu bugaragwa. Igituma ubwa kabiri impamvu rero mpwemu yera mutwariye mu bugaragwa nishobora kucidufasha gutahura iyi misi 40. Uravyumva ngo ahamara imisi 40 ageragezwa na Satani. Muri Yohana, muri Matayo igice ca 4 nyene havuga ngo hanyuma Yesu atwagwa na mpwemu yera mu bugaragwa kugeragezwa na Satani. Ho arabisigura gutyo directement. Muganga aho urumva no ngaha arabivuga ngo hamara imisi 40 ageragezwa na Satani. Yariko arasenga, no? Niko jewe ndiko ndasoma, iyo ndiko ndasoma ntiyariko arasenga.
ni ukuvuga ngo iyo minsi yayimaze ariko arageragezwa. Hanyuma rindira amara iyo minsi ataco ajya, maze iheze yumva arashonje. Dusubire inyuma gatoya. Ego. Yamaze iminsi 40 ariko arageragezwa na Satani. Ntiyamaze iminsi 40 asenga. No. Ntiyamaze iminsi 40 mu bugaragwa ariko arasenga. None wumva mpemu yari yamutwaye mu bugaragwa gusenga? Okay, tubandanye. Okay. Oya reka dusome no muri Matayo. Dusome no muri Matayo kugira ngo tubitahure neza. Sivyo? Matayo ni igice cya 4 nyene. None abavuga yuko yamaze iminsi 40 yisonzesha. Byo byaravuye he? Nabisomye reka ndabisubiremo no muri Matayo kandi. Sivyo? Urumva? Okay. Hanyuma Yesu acajanwa na mpemu mu bugaragwa kugira ngo ageragezwe na Satani. Intumbero mpemu yera yamutwariye mu bugaragwa no kugeragezwa. Umugabo ageragezwa adafungura atanwa. None uri kuraraba conversation zari zihari n'ivyo Satani yari ko aramusaba na concentration yari afise kugira ngo Satani atamubeshesha ivyo yari ko aramubeshesha, kugira ngo ntagwe mu mutego wiwe ashishikare gukora ivyo Imana igomba. Ivyo gufungura ntivyarimo. Si ukuvuga ngo nibisigura si kintu ya planifier. Namwe muyera ntiyamutwaye mu bugaragwa objectif ari yo kwisonzesha asenga. Oya, yari objectif ya mwe muyera ko ari kugira ngo ageragezwe. Hanyuma ariko arageragezwa rero ngo amazi imisi 40 n'amajoro 40 ataco ajya kandi ataco anywa, yumva arashonje. No kuvuga ngo ntaco yajya ntaco yanywa bivanye n'ibikorwa yarimwo. Nuvuga ngo ibikorwa yarimwo byaramwokifye ku buryo umwanya wo kwiyumvira gufungura n'umwanya wo kwiyumvira kunywa utigeze uboneka, ahubwo ihangana yari arimo gigeragezwa niryo ryamwokifye rimubuza kujya no kunywa. Mugabo si kintu yapanze ngo ngiye ku musozi kusenga nisonzesheje hanyuma nze kugeragezwa. Oya, objectif ya mpemu yera ko kugira ngo Yesu ageragezwe. Rero igeragezwa rero mwigeragezwa yari arimwo n'ivyo gufungura n'ivyo kujya ntigeze bironkera umwanya. Hanyuma ngo inyuma y'imisi 40 nk'umuntu yari yambaye umubiri arasonza kubera ko atigeze. Aha batubwiye ati uyu yashonje kubera yari amaze 40 jours atajya atanywa. Sinzi ko bitahuritse. Biratahuritse cyane. No kuvuga rero ngo jewe ndahagarara ahantu habiri yane kugira ngo abantu bantahure. Simvuze ko imisi 40 atari vyo gusenga. Mugabo wisunze Yesu ko yamaze 40 jours nawe akaba ariyo wisunga mu gusenga, numva umenga uba watahuye ijambo ry'Imana kutariko. Kuko ntaguciriyemo gatoya, hari ijambo wagumye uvuga nasigaranye ikibazo kivuga aja mu bugaragu ageragezwa na Satani. Mbega bavuze kugeragezwa na Satani, ntibyo babirimo uko kwisonzesha, ntibyo babirimo uko gusenga. Urumva ko bariko baradukurikirana bashobora kugira ikibazo. Mbega ko wasomye yuko yagiye mu bugaragwa amara iminsi 40 atajya atanwa ariko arageragezwa na Satani. Mbega mu kugeragezwa na Satani byari ibihe bikorwa? Ego barabivuga munsi nuko tutabisoma. Satani yariko aramupropose ti wewe mfukamira, sivyo? Wewe gerageza Imana, niwite hasi Imana ikugira. Barabivuga ngaha munsi ubugi Imana ariko iramubwira. Hama Yesu nawe agenda kumwishura, akamwishura ibihwanye n'ijambo ry'Imana n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nuvuga ngo Satani yamugerageza ashaka kumupropose ibihwanye n'ivy'ububi bwiwe kugira ngo amudetone kuri mission Imana yari yamuzaniye ko kwisi. Rero iryo hangana niryo ryatumye Yesu atiyumvira gufungura canke kunywa. Reka dufata akarorero gasanzwe ko mu buzima busanzwe kandi ndazi ko bishikira abantu benshi. Bugiye uri okipe, uri mu kazi kenshi, ufite ikintu kikokifye, uri kurafungura, uri urakora
kandi ico kintu kikaba ari ikintu utegerezwa gukora canke witezemwo inyungu kanaka. Ujya ugira ngo kwiyumvira gufungura canke kunywa biraza byihuse. Nta bantu birirwa badafunguye kubera bagize akazi kenshi. Yego. Ni ukuvuga ngo bujya gufungura no kunywa ni confort, ni aisance. Ni ukuburoraniwe. Ni kuroranirwa k'umuntu. Sibyo. Mugabo umuntu ari occupé cyangwa umuntu afise ibintu, ni nguko abantu bashobora kugira stress, ari umuntu agira stress akumva no kujya wapi. Ntashaka kujya, ntashaka kunywa, nta kintu na kimwe. Mugabo n'ubwoko bw'abantu batandukanye. Hari ababikunda, hari abagira stress bajya bananywa, n'abandi bagira stress bumva umenga wapi, bakumva umenga nta kintu na kimwe kibaryoheye. None abo nabo twoca tuvuga ko bisonzesheje gale. Umuntu yafatiriwe n'akazi, yagize ibintu bimufatira akabura akanya ko kujya, yagize je. Oya, nkuko wadusiguriye mu ntango yuko umuntu adashobora kwisonzesha gusa adasenga. Ego. Gusenga bifatanye no kwisonzesha. Ego. Ariko ntiwo kwisonzesha utasenze. Ntibikunda. Rero ugize akazi kenshi ntusenge ariko ukaba utafunguye, woca vyita ngo ni jeune. Oya, ntiwagiye mu masengero. Oya basi jeune ni jambo ry'igifaransa, sivyo? Turivuge ni jambo ry'igifaransa ribaho, kuko ari abantu babakoca bafasha abantu. Hari ivyo bita jeune intermittent bifasha abantu kugabanya ibiro, sivyo? Ni jambo ry'igifaransa kureka gufungura kubw'intumbero kanaka. Twebwe gusonzesha ko tuvuga ko abana, kwisonzesha ko abana b'Imana canke jeune y'abana b'Imana ni jeune ifise intumbero yo kwegera Imana, nka kujya twavuze muri definition yo kwegera Imana, sivyo? Mu kuba wagize ibintu heba kanaka mu kuyegera, sivyo? Ushaka kunywana nayo, sivyo? Ariko kandi ushobora no kuba ufise n'ikintu ukeneye kuronka ko directive z'Imana, ko Imana ikudirectingire, iguha umuyoboro w'ikintu kanaka ushaka gushikako. Rero twebwe uno musi kwisonzesha ko abana b'Imana kubwizwa kwa gufise intumbero. Yo intumbero ubwa mbere na mbere spirituel. Ariko uri kurara usanga abantu benshi intumbero bafise ari intumbero zihagaze mu gusaba ibintu physique biri charnel, ibibahanze mu mitwaro, mu vy'umubiri, ivyo bakeneye cyane. Mugabo intumbero ya mbere ya jeune canke yo kwisonzesha kwa abana b'Imana ni intumbero y'imwemu. No kugira ngo ubuzima bw'imwemu bunagugwe, no kugira ngo ubuzima bw'imwemu bukomere, no kugira ngo ugiranire ibihe n'Imana atakintu na kimwe gihari kiriko kiragusamaza. Yego. Tugarutse ko aho twari tugeze muri mbega amasengesho y'iminsi 40. Ko twumva yuko Yesu we yari ari mu bugaragwa iminsi 40 ageragezwa na Satani. Mbega abakora amasengesho y'iminsi 40 bakwiye kubireka? Oya, ntibakwiye kubireka. Mugabo dukwiye kwiyumvira, none ivyo vyakweri vy'ukuri Mpwemu Yera atuyobora, ko ni Mpwemu Yera misi yose atuyobora ko tubwirizwa gukora 40 jours mu mpera z'umwaka? Kubera iki iyo programme mbega yavuye ukaca usanga ni programme iri uniforme ku mashengero menshi, bose bategezwa kurangiriza umwaka muri 40 jours? Ubwo ntigishobora kuba caracitse programme canke programme y'ishengero kuruta kuba gahunda Mpwemu Yera yinjijemwo abantu mu gihe kanaka? Kubera iki Mpwemu Yera misi yose selectinga mu mpera z'umwaka? Ikibazo nama nibaza nta nyishu ndakironkera. Kandi ugasanga ni ibintu mu mashengero menshi. Kubera iki atobarongora kuyatangurira ko mu mwaka? Kubera iki atobarongora hagati mu mwaka nimba ari Mpwemu Yera? Kubera iki Mpwemu Yera ashobora kuba muri pause umwaka wose agasubira kwibutsa abantu ko bakeneye gusenga mu mpera z'umwaka? Kandi Mpwemu Yera tubana tuba turi kumwe misi yose. Uvuga ngo quelque part yaracitse programme y'abantu kuruta kuba programme ya Mpwemu Yera. Ikibazo rero ntikiraho wanashaka. Sivyo? Nubwo nacari ikibazo, sivyo? Ikibazo mbega ayo masengesho mukora mufise ihe ntumbero, mushaka gushika kuki? Ni giki kibateye gusenga? Kuko na jewe ndashobora kwigira inama mu mutima wiwanje, mugabo kame mufise Mpwemu Yera, nibaza ko Mpwemu Yera aba yabikurongoye. Nkavuga ati numva nkeneye ibihe byo gusenga.
numva nkeneye ibihe byo kwisonzesha, numva nkeneye ibihe by'uko atakintu na kimwe consa amazi muri bijya bindi byose biba binyokifye, numva umenga no je vais tout abandonner, ngomba guheba byose ku bwa Yesu muri uyu mwanya pour un temps, kubw'igihe kanaka, hanyuma niyegurira Imana, nganire n'Imana. Ndabona ko mu buzima bwanjye ari ibintu byinshi nkeneye ko Imana ikosora. Ndabona ko mu buzima bwanjye hari ibintu ndiko ndinjiramo mugabo ntabona neza, ntatahura neza ko vy'ukuri ari Imana ibinjanyemo cyangwa atari Imana ibinjanyemo. Ahanini bihagaze kuri objectif, bihagaze kuri motivation, motif yajya amasengesho yo mu mpera z'umwaka irashobora kwerekana ko aya masengesho abantu bayinjiyemwo kubera impamvu zabo canke kubera ari impwemu yera barongoreye kuyajyamo. Rero navuze 40 jours, reka mvuge 21 jours. Ego iminsi 20. Ego iminsi 21 tuyibona kuri Daniel, siko? Reka urabe iki kintu cyabaye kuri Daniel, siko? Danieli bari mu gihugu cy'umunyagano, ego ngo ariko arasoma ibitabo by'abavugishwa, ngo aharuye asanga mu gitabo cya Yeremiya, asanga ngo igihe Imana yari yarabageneye kubamo mu bunyagano gisa n'icyageze. Hanyuma yinjira mu masengesho, abaye inspiré canke agize gute, ayobowemwo n'ijambo akuye muri Bibiliya, akuye mu vyanditswe by'abavugishwa, aba ari ryo rimurongorera kwinjira muri iyo 21 jours. Reka rero turabe iyo 21 jours kuko nayone irafisemwo ikibazo, siko? Ibi rero iyo tubivuga hari abantu bumva umenga twebwe turi contre y'amasengesho imisi, mugabo twe ntidusenga imisi, dusabana n'Imana every single day, misi yose. Ntibigomba kugira programme y'igihe kanaka cyama kiriho kidahinduka buri mwaka. Jemba mbona umenga vyacitse umugenzo w'idini, vyacitse umugenzo w'abantu, ntibikiri mu burongozi bwa mpwemu yera. Niko jewe ndavyumva iyo ndiko ndagerageza kuraba muri Bibiliya. Nico gituma ndabivuze kuri 40 jours, ndabivuze no kuri 21 jours, siko? Reka rero umvirize Daniel, aho ni mu gice c'9 uhereye ku murongo wa 3 ca Daniel, mugareka tuje mu gice c'10 rero. Tusome mu gice c'10 kuva ku murongo wa 10 gushika ku murongo wa 14. Haravuga ngo numva ukuboko kuje kunkorako, sivyo? Kuramvyura, ndapfukama kandi nshira ibiganza hasi, ariko urumva, ariko nari ngihinda gashitsi. Hanyuma wa muntu arambwira ati, Danieli wa muntu we w'igiciro kinini, umviriza neza ivyo ngomba kukubwira. Yasavye Imana nayo igomba kumubwira hanyuma ikindi kintu naco ale ko twavuze ko gusenga ari kuganira n'Imana. Kweri iki twebwe twandufise ivyo tubwira Imana, mugabo uzosanga abantu kenshi badafata umwanya wo kumviriza ngo Imana nayo ivuge. None tubona ko ngaba aba bantu misezerano rya kera Imana yabaganiriza baravutse, ego na Imana irabishuye, irabazaniye iyo message. Ha Daniel yaravuze hanyuma message iraza, siko? Umviriza. Hama wa muntu w'igiciro kandi haguruka kuko nagutumweko. Amaze kumbwira ivyo ca ndahaguruka mpinda gashitsi, maze acarabandanya ati, Daniel ntutinye Daniel, kuva umunsi wa mbere watanguriye ko gusenga usaba gutahura kandi wicishije bugufi imbere y'Imana yawe, amajambo yawe yarumvikanye mwijuru. Iki kintu babanza bagifata. Kuva umunsi wa mbere Daniel apfukama ashaka gusenga, avuga ati, Imana ntahuzi ibi bintu by'imisi vy'imyaka 70 sindabitahura, mugabo je ndiko ndaraba mbona umenga igihe cyacu cyo kuva mu bunyagano kirageze. Ngo kuva umunsi ashiriye umutima kugushaka gutahura no kumenya, asaba n'Imana ngo Imana ngo amajambo yiwe yarumviswe mwijuru. Kuva ku munsi wa mbere, uravyumva? Ego ico gifate, amajambo yawe yarumvikanye, none nje urumva nje nkuzaniye inyishu y'amasengesho yawe. Ariko umvirize rero, ariko imwemu
itegeka imwemu itegeka ubwami bw'ubuperesi yaranzibiye iminsi 21. wumvise za 21 jours 21 jours Daniyeli yazimaze kubera ko l'ange yaramuzaniye message yahuye na resistance. Ni intambara yabaye. Daniyeli amaze 21 jours arindiriye inyishu y'Imana kubera ko hari intambara, muga kuva ku munsi wa mbere Imana yaramwishuye. Nuvuga ngo Daniyeli siwe yahisemwo 21 jours. Ni ange cyangwa umumarayika yatevye lo message, tumwite lo message w'Imana, niwe yatevye kuzana inyishu, muga kuva ku munsi wa mbere inyishu yari yabonetse. Urumva ko inyishu yatevye iminsi 21 ntivyavuye kuri Daniyeli, sivyo? Kandi Daniyeli ndabivuge gutega basha ngo hanyuma reka mbanze meze gusa. Hanyuma Mikayeli umwe mu bamarayika bakuru acaraza kuntabara kuko niho nari imbohewe n'umutware w'ubwami bw'ubuperesi. Urumva ko yahuye na resistance, muga ku munsi wa mbere Imana yari yamaze kumwishura Daniyeli. Uravyumva? None rero nzanywe no kukumenyesha ibizoba ku bwoko bwawe muri kazoza, kuko iyerekwa wagize ryerekeye igihe kizoza. Imana irekrerisishije. Urumvise intumbero. Daniyeli yinjiye gusenga akeneye kumenya no gutahura ubugombe bw'Imana mu byo yasomye mu byanditswe. Rero reka twanarize turabe mbega ama 21 jours ama 40 jours ijya misi dukora, ubwo si misi twashizeho kugira ngo tuze kubwira Imana ibitugo. None ko naba twisunga tubona ko icabasunikira, mbega n'abantu bangahe wumvale n'amashengerangana gute canke n'abantu bangahe wumva bapanga iyi misi yo gusenga bashaka kumenya ubugombe bw'Imana, bavuga ati ubu twinjiye mu masengesho kugira ngo umuntu wese muri details zose z'ubuzima bwiwe abazimana. Turagomba kuzoheza aya masengesho umwe wese amaze gutahura icyo Imana imugomba ko ahari, ikibanza arimwo, ivyo ariko arakora, ibimuzazaniye, aveho aronsa inyishu yuko vy'ukuri ari ivy'Imana, ivyo arimo ari ivy'Imana canke inzira arimo ari iy'Imana. Hanyuma aya masengesho tuyavemo, kandi nimba hari ivy'ijambo ry'Imana duhora twiga mutatahuye tuzoyarangize nk'emu yera yarabibatahuje. Niyo mpamvu yo nuvuga ngo impamvu nyamukuru yo gusenga no kwisonzesha no gushaka kumenya Imana. Iki wacumvise ariko 21 jours Daniyeli siyo yayipanze, mugabo yayimaze kubera inyushi yacerewe. Kandi inyushi nayo yacerewe ntivyavuye kuri Daniyeli. Iminsi 3 nayo turaba akararo kari hafi. Wewe ashobora kuba atandukanye n'aba Daniyeli na Yesu. Tuvuge ku mwami Esther, niwe nabonye ari hafi. Umwami Esther urazi ko yari umwamikazi, sivyo? Hanyuma aho bari urazi ko bari nk'inyagano, bari aba esclave. Hanyuma uwitwa Hamani agomba kubica, ku extermina, guhonya ubwoko bw'abayuda kubera ko basenga Imana batasenga Imana zabo, sivyo? Hanyuma uko vyagenze murabizi ngene Mordecai yaje akamubwira ati wewe igituma Imana yagushize muri iyo position no musikumbure no kugira ngo wintervene muri iki gihe, kandi utanabikoze Imana ntizobura kubikora, ariko wewe nabo mu nzu yawe ntimuzobura guhona, sivyo? Hama Esther acaronka uyo muhamagaro n'uyo mutwara wo kugira ngo ashobore gusova ubuzima bw'abandi bantu benshi. Yari umwamikazi, yajya neza, nivyo Mordecai yamubwiye ati umerewe neza, urajya umerewe neza, ico ushaka cyose urakironka, mukaba bene wanyu hari bandikiwe gupfa, kandi we nutanabikora Imana yo mwijuru jewe nzi ndabizi kwizore ntizobura kudutabara, muga bidaciye kuri wewe, kandi nibitaca kuri wewe we nawe ntuzobura kugira ibibazo. Kuvuga ngo uyu nawe yabitewe n'impamvu nziza, yaravuga ati jewe ntegezwa guseruka imbere y'umwami kugira ngo ndabiko notabara bene wacu ntibapfe, siko? Ngo maze Esther igice ca 4 umurongo wa 15 na 15, Esther arungikira inyishu Mordecai ati genda ukoranya abayuda bose barisuza mwisonzeshe ku bwanje.
umutwaro barawuronse, mumara iminsi 3 mutajya canke ngo munywe, haba mwijoro canke ku murango, jewe n'incoreke zanje tuzokwisonzesha hamwe namwe. Ico gihe nicahera nzoja kuraba umwami naho binyuranye n'amategeko, nimba ari ugupfa nze nshake mve. Uyunye urumva niwe yipangiye ijya urumva ko atandukanye n'abandi, mugabo ntayipangiye wenyine, ni kubw'impamvu. Yego. Iyo mpamvu yo niyo mvuga nti impamvu ko ari yo cemba mvuga ko imvuye kuri Mpwemu Yera. Ni cya kindi navuze, gusenga no kwisonzesha birakenewe, mugabo reka Imana izera dufasha dusuzume ikidutuma misi yose buri gihe tuja gusenga, igituma buri gihe zijya programme zidahinduka, zitegerezwa kuba mu kiringo cya kiringo nyene, umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, no gusuzuma mbega ni Mpwemu Yera. Ikiringo ntacyo bitwaye, naho mwogira naho abantu bogira mu mpera z'umwaka, naho bogira mu ntango z'umwaka, naho bogira ryari, mugabo no kwimvira mbega ni kubera iki. Ubwa mbere na mbere tubanze dukore iki kintu cyo kuvuga ngo 40 jours twigira, kuko na Yesu yayigitse. Twarabonye Yesu yagiye kugeragezwa, yapanze turabe na 40 jours za Mose yaramaze 40 jours, na Mose yagiye ku musozi Imana itamubwiye igihe azomara, yiroturuvye imisi 40 yarenganye, higeze abipanga ko azomara 40 jours. Oya, tukiraho nyene mu bijanye no gusenga, mbega umuntu arashobora gufata iminsi 3 canke iminsi 7 canke iminsi 21, iminsi 40, hama hakaba hari inyuma yiwe, nkuko waruvuze ibyo bya Esther, hakaba ari inyuma yiwe abantu bamubekinga, sinzi ko nkoresheje terme kwiri, abantu inyuma vuge gute bamushigikira canke bamufata bamuji inyuma nabo bagasenga kubwiwe, mbega biremewe? Ega rimwe mu Yera bibarongoyemo biremewe, mugabo iyi style tuyibona mu isezerano rya kera, yuko turaraba mu isezerano rishasha duse Mpwemu w'Imana ngo aranadusengera. Je nibaza ko Mpwemu Yera ari we abikora neza gusumba abandi, mugabo na Paulo yaraterereza amasengesho, uriko uraraba mu vyete yaravuga ati ni mudusengere, mugabo vyaba biri presivyo yaba ariko arasaba, ni musengere kugira ubutumwa bwiza bushike kure, ni musengere kugira ngo imiryango yuguruke mvuga ubutumwa bwiza. Mbega uyo muntu akeneye ko tumushigikira, tumusunika, agomba gushika kuki? Aha Esther turabona ko we yarakeneye kuronka faveur imbere y'umwami kugira ngo aronke ingene acungura canke arokora abandi, nahajya Yesu yagiye kugeragezwa ko ari kugira ngo niyamara kunesha iyo ntsinzi azoyiduhejewe nawe. No kuvuga ngo ivyo byose bivana n'intumbero umuntu afise imutera gukora iki canke kiriye. Dusubiye inyuma ku bijanye no kwisonzesha, yego, hari igihe usanga usomye no muri Bibiliya usanga bamwe bavuga ati muri bibihe ntihakwiriye yuko ko mujya ibi n'ibi kubwo kwisonzesha canke kubwo ibi bihe murimo, mbega mwo bivuga kwiki? Ivyo bakunda kubivuga muri iyi minsi yegereze Pasika, sivyo? Numvise umenga reka ndabidudurireko. Mbo niko Kristo Yesu ico yaje gukora ku isi yagikoze kandi yakirangije, siko? Nimba twibabaza, sivyo? Abibabaje kijyagi ni kwera ko bari bifatanije n'umwami Yesu mu mubabaro n'ivyari birariye kumushikira, none n'umusi twaca tuguma twibabaza kandi camuzanye Yesu yaragikoze. Muri yo shatse kubivuga, muri yo ntumbero nyene bavuga ati muri iki kiringo ntitwoga inyama, sivyo? Kumbura abandi bavuga ati nitwobandanya twinezereza kandi tumuna ko umwami wacu imibabaro n'ivyo agira cemwo ari bikomeye kandi ari bihambaye, reka tubabarane nawe dusengere hamwe nawe kugira ngo iki gikorwa azogisozere neza. Kandi iki gikorwa yagikoze yaragisozere, ndiko mvuga je uko numva, sivyo? No munsi hanyuma ni kujya navuze kare, no munsi ntitwigo mu ivyo kujya gusa. Iyo tuvuze ngo turisonzesheje, none bimaze iki ko ureka gufungura, mugabo nimba aho rumara amasaha 5 kuri WhatsApp ukagumana ya masaha 5, nimba aho rumara amasaha uri mu telefone ukamara ya masaha nyene, nimba aho rumara amasaha kuri filme ukaguma no kuvuga ngo nimba
ya mabitide canke ya migenzo ukora buri munsi ata kintu na kimwe kigeze gihindukamwo, wumva iyo myanya yawe imeze gute? Wiyimye gufungura gusa mugabo nta ibindi vyose vyagumye ari vya bindi, ushatse wobandanya ugafungura selomo uvuze ngo jewe ndagomba kwiyima, jewe nobona umuntu yiyima ibindi vyose, naho yoshaka agafungura mbwa akavuga ati ndabona ahanini ni ukuraba bijya bintu bigusamaza bikubangamira mu buzima bwawe, bikubuza vy'ukuri kunywana n'Imana, nivyo tuba dukwiye kwisonzesha ahanini. Si bifungurwa gusa, ego n'ibifungurwa nuko bashize imbere bifungurwa, mukabo n'amatelefone aradusamazane. Uraraba umwanya abantu bamara mu matelefone ugasanga ni munini, uraraba umwanya abantu bamara ku mateleviziyo baraba televiziyo, baraba amafilme, baraba ibiki, ugasanga ni munini. Mugabo arondera wa mwanya wo kumara mu ijambo ry'Imana userangura ijambo ry'Imana ugasanga ni muto. Wa mwanya wamara wo gusenga uri kuraganira n'Imana ushaka ko n'Imana nayo ikuganiriza ukaba muto. Ega Imana hari igihe tutayiha icubahiro. Ca wiyumvira kwa kundi kakarona guha kare k'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yaguhaye umwanya, yaguteye iteka mubwira icyo ushaka, uravuze uramubwiye ibyo ushaka byose, urahejeje ukaca wihagurukira ukigendera. Urumva icyo kintu? Niko tubigira ku Mana. Mugabo Imana kubera ari nyabuntu kandi ari data iravyirengagiza. Mugabo kandi kazira twigisha ifo ko dufata umwanya wo kwicara tugatuza. Mana navuze nagusavye, mugabo nanjye ndakeneye kumenya cette fois wowe uvyumvira kwiki, ubugombe bwawe n'ubuhe muri ibi byose ndiko ndagusaba, wowe ubishaka unshaka gute, ushaka hehe. Tukarondera Imana dukeneye kumenya ubugombe bwayo cyane gusumba ivyo tuyikeneye ko, kuko ivyo tuyikeneye ko irabizi ko tubikena tutaranabyibisaba. Kandi simvuze ngo kubisaba ni bibi, tubisabe mugabo ntibigomba kwama ari objectif y'igusenga kwacu kwa misi yose. Objectif nyamukuru y'ugusenga kwacu no kwisonzesha no kwama dushaka mu nyonga hima, kubera ko reka ndakwereke mu kiganza c'Imana sivyo harimo ubwo butsi, harimo ama mariage, harimo promotion mu kazi, harimo kuronka abana, harimo bijya bintu byose byo mu buryo bw'umubiri dukeneye. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo yafumbatuye ikiganza ciwe ngo haze biri mwisi byose. Nimba haze biri mwisi byose, mvuga ngo abakijijwe n'abadakijijwe bararonka, ab'Imana n'abatarab'Imana bararonka. Mugabo mu nyonga z'Imana, mu nyonga za havamwo kumenya icyo Imana igomba, havamo kumenya icyo Imana iri, havamo na wowe kwitahura ukimenya, ukamenya ibikugoye n'ibikubangamiye, havamo gukira ingwara z'umutima n'iz'umubiri, havamwo gutahura no gusobanukirwa ubugombe bw'Imana ku buzima bwacu, havamo ivyiza vyose d'ordre spirituel byo mu buryo bw'imwemu bifasha ubugingo bwacu. None wumva hagati y'ivyo bintu bibiri ico dukwiye ko kwitwararika cyane gusaba Imana reki kuba mu nyonga za bimaze ko Imana yoguha ivyo umubiri ushaka byose ikakwima mu nyonga za. Rero mu nyonga zayo harimo ubwiza, harimo ivyiza byose dukeneye muri ubu buzima bwacu bwa misi yose, bidufasha kubaho neza wanashaka gusumba kubaho nk'umuntu afise ibintu mugabo indani mu mutima atakiri. Turabashimiye namwe ku mwanya mwaduhaye, ikiyago ciza n'ingene mugoma muba hafi ya Burundi Gospel TV. Imyanya nk'iyi yo kwigisha ishengero rya Kristo, turabashimiye cyane. Turashimiye n'abakunzi ba Burundi Gospel TV bakurikiye kino kiganiro, naho ubutaha mu bindi biganiro bitandukanye n'amatema atandukanye. Shalom shalom.